si hay un lugar donde se pueden tomar unas pintas preciosas, ricas, y donde se pueden hospedar en unas cabañas como si estuvieran en el delta del Paraná, este es el lugar. Bienvenidos a Barbarroja. Barbarroja, además de ser una cervecería, restaurante, es ya una franquicia que tiene 6 sucursales en diferentes puntos de Buenos Aires y Rosario. La verdad, en este lugar de Escobar, en uno de esas franquicias, tienen un parque temático que es un bosque tallado. Lo realizó un tallador barilochense. Eso se dio gracias a que, como tuvieron que subir el terreno a unos 50 centímetros, los árboles quedaron casi sepultados. Es por ello que se secaron y bueno, lo tuvieron que tallar. Bueno, esta empresa posee casi 16 estilos de cerveza. Una de las destacadas es Strong Red Ale, la cual salió como una de las 25 mejores cervezas del mundo. Y también hacen la única malta que a mí me encanta en Argentina. Hacen la única malta en Argentina. La verdad, impresionante este Barbarroja. Anoche comí, degusté, la verdad, muy rico. La cerveza me gustó, todo me encantó. El hospedaje espectacular. Ahora se lo voy a mostrar. Viajeros, Escobar es un destino turístico de unos días solamente. Yo lo que recomiendo es que ustedes vengan, se hospeden en el lugar que más les guste. Yo básicamente me hospedé acá en Barbarroja. ¿Por qué? Porque es accesible, tiene la cervecería, que es uno de los puntos turísticos más conocidos, y además está muy cerca de lo que es Panamericana, o sea, la entrada a la ciudad de Escobar. Yo no vine con anticipado, es decir, no anticipé mi pasaje ni tampoco mi hospedaje antes de venir, solamente unas horas antes. Lo que yo recomiendo para Fiesta Nacional de la Flor o para algún encuentro de pajaritos, como por ejemplo va a pasar ahora a fines de junio, les recomiendo que reserven con anticipación entre 2 semanas o un mes, o tal vez 2 meses. ¿Por qué se los digo? Porque siempre pueden quedarse sin hospedaje. Entonces lo recomendable es que reserven con anticipación, que compren las entradas correspondientes a los eventos y disfruten de este destino turístico que es hermoso, precioso y que además tiene mucho para hacer. Así que sigamos. Viajeros, esta es la camita, televisión, armario, placar. Acá, la verdad que es un baño bastante sencillo. Buenísimo el colchón, buenísimo. El Cubo Container Center es el primer centro comercial sustentable en Argentina, usando containers marítimos en desuso. Hecho en 2014, posee restaurantes, tienda de ropa y diseño y servicios varios. Viajeros, como lo prometido es deuda, vine a este lugar a comer, que se llama Tres, que es comida extranjera. En este caso vamos a tener diferentes comidas para comer y para saciar este hambre que tengo. ¡Provecho! Bueno, viajeros, acá ya va de todo frito con papas fritas. Todo frito, muy rico. Vinito y pan con mayonesa. Acá hay postre. A comer flan. Este lugar de un container, la realidad es que no es tan caro, y cuando uno entra a este lugar piensa que es algo para la gente del más alto nivel social, pero la realidad es que no es así. Es para todo el mundo, los precios son asequibles, están muy buenos los productos que propone, los servicios también que dispone para la gente de la comunidad de Escobar y de los pueblos aledaños. El Paseo Mendoza, cultural, gastronómico y pequeño centro comercial, todo construido en madera, es un lugar donde las artes, las texturas, los eventos se mezclan y le dan una impronta única en Escobar. Bueno, viajeros, uno de los pocos lugares para comer y tomar algo fresco acá es el Chiringuito. Estoy tomando un jugo de limón con menta y jengibre, la verdad está delicioso. Vamos a ir tomando. Oh, tenía sed. Rico. Viajeros, la fogata de San Juan se hizo muy conocida y popular acá en Machui. Desde el 2010 que se quema un muñeco con diferentes ofrendas que a la gente no le sirve, y en procesión van desde lo que es el Paseo Mendoza
hasta casi la estación de tren. Acá se puede comprar lo que son los juanitos, que son maderitas para tirarlo y quemarlo. Y bueno, ya está comenzando lo que va a ser la procesión de este muñeco, que lo vamos a quemar y lo vamos a hacer pelota. La procesión que van a ver atrás mío es para celebrar el San Juan, la fecha de San Juan, o sea el solsticio de invierno. Están festejando y lo están pasando de 10. Lo hacen para realmente celebrar lo que es el día, pero con mucha alegría, con mucha fuerza, para que todo lo malo, todo lo feo y todo lo que lo hace pasar mal en la vida se vaya con este bicho a la hora que se quema. Así que con alegría nos despedimos de este bicho asqueroso. Y así, con las cosas poco deseadas de la gente y el demonio hecho por los vecinos que se fueron con el fuego, las malas ondas también, y las esperanzas para un cambio mejor se renovaron una vez más en la ciudad de Belén de Escobar.